Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, onorálla uggúa Malaysiar ehón hálot solodde, éilla kessú hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Toi onorá céc forzonto sáte táiba buli acá gorómor. Kiyólla hoilé 2000 salor age añára Ruáingga Malaysia hom accíl, 2000 salor fore lóti añára Ruáingga Malaysia za cúru goijjé. Toi zará thiañ asé, tará de asé, asté asté Malaysia zar, toi zadde pelengor laine. Thiañ olattú za foré, thiañ nai de ítara zai no fare híyalaiya. Toi asté asté zaite zaite thiañ foicá beci de fare fare, héçe de asé Ruáingga ókkolore adoró gorér giyé bar, ar de asé tará hamor mazé cúzuk cúbida faiyé, ar de asé Malaysiar thiañ dhoóñr, kintu de asé ek mac ham gorí dile, kintu femili thiañ ek bosór bai farattú soli fare. Toi za cúru gorí diyé. Toi iín dekí de asé, asté asté 2010 sal aite aite Borma koume añáráre dettón asté asté jinosaidor alamot cúru goijjé. Toi Ruáingga ókkol honó zu no fai, last thík bodhor laine rasta kúille. Toi Ruáingga ókkol za cúru, 3 mac, 4 mac héilla lage. Edún hoctho gorí de asé, beci beci Ruáingga bái boináin mori giyói de asé, fanit dhufiyóre. Aij foijjonto morodde onorá fúnor. Toi edún hoctho gorí de asé Malaysia giyé. Kiyólla giyé, héçe thiañ dhoóñr, musolman dec, ador muhábbot goré, kintu thiañ hamaile añárar maa boináin bai farattú soli fare, héen gorí giyé. Te aró jinosaid gorédde, decor mazé cánti gorí tái no fare, yiánor zoriya giyé kessú. Toi zaile, uggúa manúic arek górot zaile, hé góror maincóttu hé górot táa foille, ítarar hána háa foille, añáráttu tarár hoóde héilla, taráttu ador lade héilla gorí sola foribó. Toi añárar koumottú héilla ekká matá nai de, aññí de foriyar górot táki de falla, yián de asé ar zonor dec falla, añáráre de asé asóre diyé de falla, yián demakot no aiyé. E foijjonto onorá fúinno né, oinno decór maincé, oinno decót óite, Malaysia óite, oinno decór, Malaysiar koume óite, Bangladecór ziín báiyain asé, iín óite, honó Ruáinggare dairek mari felaiyé de héilla no mare. Kintu añárar híine añáráre mare de ezzone ezzon. Ezzone ezzon maramari eén loi giyói de, Bangladecót to hoibar nai, onorá fúnor, Malaysiat ehón hálot eén loi giyói de, moore báinaye mari feler, báinaye moore mari feler. Báinar bou moóye loi zargói, moór bou báinaye loi zargói. Yar bout age lóti kaháni cúru. Toi sasar bou báifute loi zargói. Toi eilla hálot gorédde gorér yad asé, molai ókkol mara cúru goijjé. Nizor koume, molai ókkole honókka hotá hoilé fíañrai berai dóri maitto sar. Toi Ruáingga ókkol héçe foila cúru tuloti héçe bála gorí soli faijjé de, kiyólla hoilé UN e de asé bot gorí taráre átot loiyé, keén hoi, iín Bormaiya koum, iínottú dec nai, iínor de asé jinosaid gorér, iínore UN or torfóttu añára kaád diyum, tará firi bafe soli firi ham horos gorí rakók. Toi ar Malaysiar koumiyo de asé iín gorib manúic, aiccé ham horos goríle, cúndor gorí táile añárar guná ki óiye? Ehón de asé iín matát nai. Ehón tará héçe ar raza ói giyói, Ruáingga ókkol. Ezzon ezzon mara cúru gorí felaiyé, ebbáire ebbái bana hásorot gora cúru gorí felaiyé, baade de asé, eilla gora cúru. Yad de asé Malaysiar koumor uore yó agat aner. Toi yiánor zoriya ehón Malaysiar koume Ruáingga hoilé Bormar Mogore age ekdom dei no faitto. Ehón Bormar Mogore dei no faredde no ehón. Hítarar zagar mazé Ruáinggare dei no faredde ehón. Ruáingga hoilé fol kur mone gorí ítara. Eilla hóraf koum kiyólla asé enkor? Kiyólla? Añárar beggún hóraf de niki héçe? No. Añárar kessú báiyain asé de beci manikor dóil. Kessú aura zura manúicor zoriya de asé, añárar Ruáingga beggúnor bodnami ói, yala de asé, masum ókkol kessú kessú mori giyói, mac só mac buçor mazé wai cátai eilla gorí ziyól haçi zaiyóre de asé, ehón héçe cánti nai. Ziyól haçile bout cántit táito, ya Malaysia zai héilla cánti nai. Kessú kessú noiya zaiyóre de asé, faní eddo hái no faredde, ar górot no rakédde. Kiyólla? Fulice ai dórer gai, ham horos gorí hái no farer, liyaniyo no farer. Thiañ foicá ziín accíl iín besi kini fuaçe feçáiye, ehón fuaye ham horos gorí no farer, Malaysiaye zeçé façe, Malaysiar fulice ódde, gobormente ódde, baijja dórer, golaiyóre ekkuwar, hoi no farer fán gorí golaiyóre. Iín añárar adot hórafor zoriya eilla muckilat fori giyói de. Honó ottór mazé añáráre añárar hálot no bodolilé, honó ottór mazé Allaye hé koumor hálot bodoli no dibó buli hoó. Alem ókkole hámica hoó, nizor koumor, nizor fecá nize zodi bodoli no faille Allaye tuáñr hálotor bodoli no dibó. Te ehón añára eçé yó ezzon ezzon maramari, fathafati, ebbáire ebbái muhábbot no gorí, añára hontú aiccé de yiáno no báfi. Añára de asé Arkanor jinosaid háiyore koum aiccé buli hoór, añárar hásolot kiyólla eilla, añára de ebbe razar dóil. Toi báiyain beggúne buzíballa kucíc goríba. Mor ekkán request hámica táibo de, ezzon ezzon ador muhábbot goríbolla kucíc goríba. Ar de asé, háñsorot dilottú félai diyóre, añára hoddúrottu aiccí de, yián mone rakí, añárar zaga hoçé, añárar théngor tole meçi asé né, yián mone rakí, onora beggúne bidecót asé de iníyo ezzonore ezzon bol dibálla, modot goríbálla, muhábbot goríbálla, háñsorot sádaron hotá loi ebbáiyore ebbái kúni no goijjó. Héttor hotá no, maf gorí di fare. Maf goré de ítare Allaye rahám goré, ítare Allaye maf goré. Toi ezzon ezzon hosúri óile maf gorí diyóre de asé, ezzon ezzon de asé ador muhábbot gorí, hámai kúlai maa boinaindóre dóo na. Maa boinaindór izzot falo na. Kiyólla maa boinaindór izzot félai dór, ekkí gorí muckil óile mottor, maiyafua uggwar hálot faiyé mottor héñte dóri. Ar bóinduwa nizor Rohingya de yián no báfer, héñte channel ot sári diyé, héñte de asé social media t diyé. Rohingyar foto ókkol, Rohingyar beléng diya ókkol, en leká gorír añára. Añárar hálot kiyólla endilla óigiyoi. Te beggúne Allattú hámica magiba de, añára decót añára zaibolla, añára hon koum, añára hontú aiccí, yián dilot rakíyore de asé, Allattú hámica magiba buli acá gorómor, ar de asé ezzon ezzon hosúri faile maf gorí diba de endilla acá gorómor. Decór mazé zaibar acá ziyán gorír añárar murubbi ókkole, yián de asé bicí dure. Añáráre duniyar safor zoriya Bormá sorkare hoódde ki, ói, ítarare Rohingya tair, añára mani loilam. Kintu añárar zagagán de háli nái. Toi nainge dagge Rohingya tair añára mani loilé, tará dibálla kucíc gorér. Kintu tará dibo de, duniyaye dibo de, ekkán hotá mone raikkó. Ótunot dibo de. Añára genocide háiya koum. Genocide mani hom koumore bec koum, power ola koum asé de, ine de asé, ekkuar zati ba furai félaibolla uggwá rasta loiyóre manúic mari féle de, ibáre hoó de genocide. Koum híba nosol íba ekkuar furaibolla kucíc goré de, ibáre hoó de genocide. Te añáráre héinla goríbolla goijjíl, kessú moijjé, te añáráre Allaye basaiyé, e decót aníyore asróy loi táikki. Toi añáráre abar dile genocide ibár cíkar no fangori dibo ek lombor mazé. Ar de asé añára naingenta tairenta faiyí decót gelam, añár janorore hótara, añár jannam furai félaiye, añí tairenta loi naingenta loiyóre ki goríyum? Te yiánolla añára zodi, añárar Arkan zodi sámne óiye de ói tákile, honó mazé naingenta giyé hé decót no diyum. Toi agottú añárar dec añárattú sáf gorá foribó. Toi añára militerir uzu sai táki de ói tákile, honó mazé añára decót zai no fari. Muúntu 10 bosór óddo añáre hoiyó, ítara zodi Arkan gura loi faijjé hoilé, no faribó, ítara héinla lorai héinla gorédde, ar de asé Min Aung Hlaing or order nái de, óinla ekkuarot maro, peleng loi zak zak zai. Éilla nái. Ítara no faille uggwá duwá peleng loi zaiyóre mari, bagittú fura dir dur asé de. Ar fara fura dir de inot asé, fura dir tará sói no faille fura dir de. Toi yiánolla buli tará especially has no goré. Éçe óito fare taráttu añáráre decót niza no fore fán, penti ibá goróre fán lage. Toi ehón muúntu zaite zaite Arkan hoó de yián óite Mema nainge te Belumor mazé eilla hókumot ói zaibó fán lage de, agor zobanat añára fonná foijjí de híine zane, Annoro Tabong, Senchai Tamong, baade de asé Borano, eilla Mong hudum baiccá ókkol accíl de, mani Arkanor elaka loi uggwá baiccá, baade de asé Pokudaingor elaka loi uggwá baiccá, baade de asé Mandeler elaka loi uggwá baiccá, héinla eilla ói gilgói. Te fizóttu na foroborti zaiyóre decóre azad goríyóre uggwá raza óiye. Toi ehón foroborti zaiyóre eilla óibo hálot da. Añára hon koum, añára hontú aiccí, yián dilot rakíyóre de asé, Allattú hámica magiba buli acá gorómor, ar de asé ezzon ezzon hosúri faile maf gorí diba de eilla acá gorómor. Te hóbor bái eddúr onolla buli ainnóm, faille báiyain beggúne share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.